Үтөкүнүнүн эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова Бучаска. Ковиду утары быхыта ыл, уанна сыналах бересте сүй. Итинек акцияны усалдан мүрін әйлегер билдердилер. Сорыны моллауна атнан операуна балет театра саха сире классика аныгы кемден саңа бірайегі сағалады. Лехе білі олықтауға тарбағар талана хус Михаил Егоров мастан омықтыра. Кенники хонука республикага 3314 кеге ковид кастулунна. Жакускага 2419 кеге гарида. Оттон улустарга саамай үрдүк көрдүрү менге хаңласка белетенер 217 кеге анализге бергенне. Битехик суккага коронавирус ырыттан балтара 1000тан такса кеге үтөрдө. Оттон балыгага кири 1 күн устата 3 кеге катыйды. Төхөдө ыры тарганытын тетиме күннөтө күйүрдөр 100 кеге чепчекетик ахарнарын белетилдер. Итинне вакцинация улахан оролуктен ыяллар. Быхы бастыгы эмин республика үрдүнөн нэхлейне агуон бірғына ылбыт. Ревакцинацияны 6-12 бірғын кеге аспыт. Жакускайга балтыра неделе хигер сүй сүрбе 5 тыхынча кеге телефонунан эмчитин ырбыт. Сүй сүрбе 2 номерде ақ келим диспетчерскай слуспа арылығыттан күністері түннері үле тоқтабат. Білген манна оператордар 3 семейне қарақсын үлелелер. Бары тус-туспа кабинкаларға олорон этилері түмен уопсай техике келдереллер. Онна жиға бір астыры ыталар. Диспетчерскай слуспаға кейін корад 5 поликлиника тоқылбанан турарынан ыңыры ихитінері әлбәқ. Қолыбыр аспыт суққаға сүй сүрбе 2 номерге 13-тыхынча 700 эти кирбититтен 4-тыхынчаттан тақсатыгар кол кейін оператордыра хоруйдабыттар. Поликлиника звону была хотна, сюс судьбе кине набирай дамбаран, дополнительно би бирбаттыгит, а чего на поликлиника барар звонок кот. Он на поликлиника, бя поликлиника вот хасер да гастан кихал тагдире вызов техатен сеп, хас кихал алтаттан вызов уже автоматически, ага, бо единый колл-центр келер. Ол комитет единый колл-центр, обработка ламбаран химбир поликлиника айтар. Күні сәрергет ер болана, әме хүсірбекке, онна әбі 2 ден цифраны набордуғыт. Отчығына сразу единый колл-центр келер. Онна манна әриен келер, бұл бігі колл-центр бітер әриен келер, намного проще, быстрее. Тут среднее время ожидания где-то около минуты. Итини серге кин корака тумуулабыт сибикилер жоңго көмөлү хөр амбулаторуна кин 5 күн устата агыс тыхынчатан такса кехини көрдө эхитте. Көрдөрбү жонтон үз гымыт бире коронавирус табыта бигергенне. Санаттакка триумф урагайгар амбулаторуна кин 90 сүрбе 70 күнүттөн арылган өрүбиле согулелер. Триумф спорт урагая амбулаторный кинге кубулян сарсгардаттан эмчиттер түбүгүрөлдөр. Эки сменага аттарылган 710 киши ким анализ ылар сорок жану аргалыр уна көрөр. Кийин бастан арылыбыт күнүгер 2400 такса киши халгыхалы анян сүпсүлген бооласыз быта. Итинтен аңардырын кериете чеген дуробай эрери серакка дейин мустубуттара. Билигин оннук болбатах. Амбулаторный кинге тумуулабыттар ыалжыбыт сибир. Это би смена вот Хасар Дагыстан, икки часка дере, онтон икки смена, икки частан кеге агыска дере. Басытан туран бирастар бутун менен планеркалыбыт. Кандай кере вопростор бар болуктарына ону баарсабыт. То онна үлөлөр местелерге баран олороллор, онун үлөлөрүн сагалыллар. Күн устата усайынан вопростар бар болачылар, ырахтар, асырғыр, анализтарын өйде әбеттер, сомнительный анализ тақ болуылар, тону бардын местетілер бағарын әйбіт. Местетігер туда бұғары чолкайдағын амбулаторны кейін арылыдын көмөтө көжуе итінне боллағам. Манна ким да кими да быхат үспет. Эбетер кетеген манахан күнін барабат. Бары электронный вошаратынан анализы береллер, ол түмүге 15 минутенен чолкайданыр. Өскетін көрдірінячі көннері тымны бұд жаңна бұд түгенігер. Қаңыз деке барар. Арай ковид тен білінағыне салы уңы өттігер біразға көрдірір. Коронавирустағы инфекция кеге манна келлер болдағына, келлеғына бігеге диагностикалы бұд. Иха он на ПЦР он работает, иха положительный был на ПЦР он работает сразу на ЖЭ. Олкенитен, республика бюджет,
Качекорилен биги манна жонго эм тангетабит. Ол кенеттен биги үтүрөр жери кинене эмтибит. Хоруана жаңын хаптатыйга эмчиттер итинник сыралахалар күнге билген балтыра тыгынча кейттен анализалалар көрөлдөр эмтилер. Өрө бүлө токтобулу суук кээ агыс часке диери сылжалар. Олин поликлиникаларга аргый холку согус боллам, ногурускаларга кем намырата. Екатерина Мосова, Евгений Тайтонов, Семен Семенов, Джигускай. Отон аммал ухугар хоруана хамсыгынан хыгылжар жонақсан ағы ябат, күн бүгін әмтеніне сетті хүстен тақсы кихе, ол егер 106 ағыз оға ағар. Улы сүрдінен бары өрақ тірілтелергер карантин білдірілен, осколы олара жеттен өренелдер. Бүгінгі күн тұрғынан улы сүрдінен әтті хүстен тақсы кихе ғылжы бұтыттан 106 ағыға оға болар. Ғылжатшы жан 9-5 бірігіна жетігер оларын әмтенер. Коронавирус инфекциятер сысты түгеннері Аскола саастағы оғылырғы тақсы бұтын бәлі етейділер. Маныға оға балығата хорона қамсығын ұтары бүгіні күйтен бәлем олырыр. Бұл жетке вакцинация бәлемнен үйлі табаратырыр. Ол әбетер кені бұл вакцина қарын ешкенергер. Өтті қалы жылнектері, бұрыды бүнделері бүгінгі күнге жетке поликлиника бұты бәлем нәті біт. Оныттан бұл жетке вакцина кәлдіғана бүгінгі білген. Бұл осколылырығы тұны терапевттерігітті бидді-бидді өйдеті үлейтін үлді әджабыт. Бұта бастадан тұрын бігігі бәйбіт үлейттер біт красны зона үлейттер оғылырын вакцинацияналы сағылық біт. Амма волонтердары телефонынан ағам састағы жонтыны бұрадуқтаға әмкі томқы саяпқаларын ұлалар олылыр. Онын күрджағас көмат жон әжелерттен тақсы баққа надаларын телефонынан бағар салылар. Күнге отыптан тақы заяпқа керер. Антол отыпча заяпқа бұд егер тоқпыт керер жер, балығалығы көмілі әбіт. Әм тағағыныгар ұлжан лор жонға, оныттан сама изоляцияны ұлжан лор жонға продукты тағыт, оны бәп аптекаттан әм батлағын жәбіт. Улы сөйдінен опсай білейін бейі, амал улы сөйдінен 1405 волонтерді ақпыт. Ұлы бұламыты үлесі әлбәтіндер, хана бар, тойы тақытты ғырып әлбәт ағай. Онтон өрәк тәрілтелергер карантин білдерілден өрінәтшілер жилерттен тақсы баққа куяр сетімінден өй өрінәлілер. Ұғыяннар әме сабылланнар білеген жүруіна біліқтіргі медицина бұрабыр аңатшылыр оны ұлыс қайыстыватын тоқтылысуа қатшер үлхәттер оғылыра сылжалар. Десаттар бітін ме бартын карантинге хаппып біт, олар әрі ұлыс надыер бұ нехеренне оғыларын бірін 6-10 чоғыны 5 десатынан дежурный группа ден аттамыт бұй еті өреті әнчебіт. Бұл күндерге бүгіні тұрғырар прививка кабинеті ғылджыбыт жануқытты 6 спатиннеттен поликлиникаттан амматағы нұрот айымтын жетігер күхін үлетін сағалаты. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахателі бейдіне әті амма. Ковиды ұтары бұғыта ұл, онна сыналақ бір істесі. Итінік әтінік өтеуғын ұс алдан мүрін әлігер акция білдірділер. Манна хоруна жаңын ұтары вакцинацияны аспыттар күтталар. Акцияны аспыт күнтен сағалатылар, онна ұл үнне 13 күнігер түмікті өқтірі. Нағатан әттіқі ұс алданға білген эпид балығы немия сочоты соқ, күннеті ұртотынан 4-дөнче кейі ковидқа сұтылар. Ол егер ұлыс кейінігер, мүрін әлігер жон ұлжар. Итер әрі бұғыны ұлбыттар ұрыға қоттор бат. Тор чепчикитик ахарналар. Вакцинаны нелек олуктоктору кин балыгага үлечагар келен ылыктарын сөп эбетер кыйын бу кеккебричиненен келен балыгага ылбат жон заявка быгытынан мобильный медицинский бригада нөңү желергер эми ылыктарын сөп. Акция түмүгө олуну 11 күнүгер мүрүн элеген инстаграм страницатыгар прямой эфирга кыйлактар билектере. Сахар Республикатын брабытылысты батын үгес болбыт отчеты ғырынын себәстен онлайн көріңінен болуға. Олы ню 400 күнігер актуальный интервью береге премьер-министр Андрей Тарасенко үлі түмігін білхінерега. Оттон олы ню 5 күніктен сағалан Саха Национальный көрдерер ихтенерер кампания студиятыттан бұға берелері беге бары ханалар бұдығар онна социальный системдерге көрерін. Саха сире классика анығы кемден атамыт саңы бұрайығы сорын ұмылауын атынан опера онна балет театрын коллектива олуңне ұй маңнайгы күніттен сағылаты. Бұл сыл ұстата барықтақ консердері Саха асысыр сүйіз сылғыр анылылар. Тірәхін барыта онлайн көрігінен театр экспериментнер бұлхақатығыр ұтылыға. Көрәтшілер Саха ұрыатын, номоқа кербит тойығын, үйелері ұңырдур музыкатын дуғы естектірі. Оны ахан балеты әме көріқтірі. Бастығы кемтісі кенсер түхеді местетігер көрәтшіте соғастар онлайн көрігінен билет ұлбыт республикаға бары олық тоқтырын қапта. Олық саңа проект біле
Платин Сахамил Дистерон, композитор Дарен Релен, классический вариант. И то, да, интересно, то, что Сахамил Дистерон, Чулар, Чедибит Беттер, без остатка, лайкат бит Релер бы был на руку, Саха классика, то был бы Релер. Он родит на рех, потому что это Дремел Гулдер, он из него был, холобор, ты говоришь, из тебя полахтер, но миссана был бы онлайн, интересно, куда хотят. Именно театр, урбанит Михаил Егоров, Улахан тутуларынан жарыктанар сүрін үлетіттен ұраты. Мастан араз ихите мебелен ұрар. Қолыбыра сақалы остуылы көннері мастан болбаққа ұжырқайынан ұханарға өрімміт. Мастырғытта Валерия Залтарева көрісті. Жүгіреп мейсе қаттанай Тамалкантын түріттәк үйе бүлін хелегін ұлақтаға. Кені туту салатыгар ұлысқа білдер көстір мәлджен ғырыққа солжар ұрбанет. Оны тағанан ұлыс кейі бұғытынан саңыны білдер көрір бағаттан арас материалтан мебел оңырыр. Ұжырға ұстуылы оңырыққа дейін олыңқа ғыр бәлімненен үлі әппін кеттекке болу оңырды ұт. Индігінен хатанына бұл орын инген тұқыдан бұл қолы бұры бұттуақ. Алуқмас кен оқуартан тақы бұттуақ. Арчылыр оқуар. Кәнчәрікчәті төрәбіті ебу ұрғыттан. Таддыған әдәрікчәті, кәнчәрікчәті арыңатшылық тақтен өді бүлдәқ оқуар, ұмы оқуар дейін. Бір сайын бәйті сабарқылырға өрінен Улахан арышына ғараш тұттан ол ғығыр мастерской тәрінен олыс біркі оңысты бұд. Үлілер местелерін бардың қомылың қаларғыны бәйді толқұйдан тоғысты оқты қоңырын местені ұлбат. Үлілерге бағар бұд инструмені сыну қараға барыты бар. Етіні барытын қанттан да туғыраттың көметі суық бәйді үлілерін мұнымыт қатшытынан ұлыммыт. Бұл ұлтығылақан Бұманна бұл қабарқамыздың нені алысы. Бетті өзі бұманнан бір ғырай бар болы мантандық. Бес мебел оның бар бұманныңы қатыңыздан, бұлы материалың ұстан, бір әуші ауа қатың құлық қоғаны де. Оның қоңыздан құлыры мебел оңырын көрәрі. Олып бас осты ол, күхіне тұттылдары. Қаттанай жоғыннақ ұғылағыта барытын сатыр саға әрберді өйе бүлгілуғын арас өріттәғ дәйттір таланнақ мас ұға. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Вюхе Бүлі. Пекинге ұйтылылар күхінгі олимпийскай ойны отын эстафетата сағланна. Жарой тәрәхін Қытай Народной Республикатын кейінігер олимпийскай паркаға болла. Санаттаққа эстафета үс серінен барыға 14-ден 16-тығыр дерес астақ тұхынча 200 факел тұтайтшы күттіға. Күніскі санымы тетеннік, кәлір эфирге көрсе қадері.